I thulu dingin ah tuni mi masate a khua uh lumsak ni. Mi masate a khua uh lumsak ni ci hi ding hi. I Lai Siangtho simna dingin ah Kumpite Masa a lian 1 a neu 2. Kumpite Masa a lian 1 a neu 2. Sim pah ding hi hang. Tua ahih ciangin a nasemte in ama kiangah, ka to kumpipa adingin nungakno khat kizong henla, amah in kumpipa enin amah a kemnu hi ta hen. Ka to kumpipa a khua a lum theih nadingin na ang sungah tua nu lum hen, a ci uh hi. Topa mai-ah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Topa, hatna nong pia, damna nong pia a, zan nitakin ka vekpi-in Topa, zan hunte Topa zangin Topa ihmut ihsin ka lup laitak un, aw zingsang hun mantakin hong phong kik in. Tuni biakpiakna, laihual nopsaknate ngahkhawm thei ding a, pulpit luahlum thei kik ding a nuntakna hong tompih Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. A kigen ding thute Topa nangman sathau na nilh kei leh a kigen sasa hi. Na nasempa in pilna masuan lo a, theihna masuan lo, nangma Jehu Jireh kisikna Topa a muang na tapa tuni-in ka muk teng kek inla, ka lei teng lok inla, na tate adingin Topa zak ngei loh bangin Topa an lim bangin tui lim bangin limsak a, thupha sathau nilhna nong tansak ding lunggulhin, min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding ngei le, hai le mipite a nuam le tukhawm ding hi hang. Tuni-in ah 2023 January tuni 15, a thu in nipi thumna hi. Ahi zongin ah nipi khatna le January ni 1 ni kituak ahih manin ah, nipi nihna zong kisa thei zel a. Kum bul a dingin ah nakpi takin ah ka ki-ap ciangin ah Topa in ah mi masate a khua uh lumsak ni cih hong pia ahih manin ah ka luam a, ka lung zong a dam a. Tua tawh kituakin Lai Siangthote zongin ah ka hih tak ciangin ah tua i simkhiat Topa in hong lak in ah tua bulphuh in ah thu gen ding hi hang. Nidang lai, nidang lai hun pek panin ah Israel-te in ah ngeina kician mahmah na nei in ah, hekna, tatna ah bang thu om hiam cih leh, tua hekna tatna thute ah ngeina hih bangin na nei uh hi. Thu vaihawm khat peuhpeuh in ah a vaihawm a kipsak nadingin ah mipa in a khedap suahkhia in ah a lawmpa pia hi. Mipa in a khedap suahkhia in ah a lawmpa pia hi. Tua pen ngeina, tangtawng peuh pan a ngeina, Israel-te ngeina khat hi. Tuni-in ah ka gen nop thu in ah, David hong khang in ah, David a khan hong kikhin toto ta, a nuntakna zong a nitum kuan hong hi toto ta ahih manin, hong teek ta, hong guai ta ahih manin, tua i Lai Siangtho simna a tangbul ah sim leng, tu-in kumpipa David teekin kum tam ta hi. Amaute in amah puan a silhsak uh hangin a khua lum thei lo hi ci. Teek ta in ah guai ta ahih manin ah puanlum, rizai, blanket-te bang a tan a thuap hang a khua lum zo nawn lo. A khua lum zo nawn lo, guai ta, teek ta ahih manin ah, bang bai zongin ah i to kumpipa adingin nungakno khat zonsak ni ci ahi. Tuni-in ah lam tampi takin ah kikai thei ahi. Hih kammal tawh kisai in damtakin ah i sut to ding a. David kumpi a khawnbawlte in ah nakpi takin kumpi a zahtakna uh hih munah hong kilang hi. Teeksa in guaisa ta a, zanpuan a silhsilh hang a khua lum zo nawn lo cih tel ahih manin, a khua a lum theih nangin nungakno khat hong zonsak ahi. Tuni-in ah Zion tuailai nungak tangvalte in nakpi takin ah lungsim tawng gilngek khehletin hih thu nakpi tak ngaikhawm ding hi hang. I mi masate i cih ciang mi masa tampi tak om ding hi. Lam tampi in zong kikai thei kha ding hi. A lam tampi in kai kei ni. Tuni-in ah sawltak nungzuipi mi masa khempeuh mualliam khin ta hi. Nang khang kei khang hong banin, nang khang le kei khang tun kisik ban ta in ah, 2023 tuni ciang tun a thukhung a gum dingin nang le kei cingin cingta kei leng a thukhung a thuman thutak gum cinten dingin nang le kei Topan hong koih hi cih khatna phawk ding hiam? Halleluiah! Halleluiah! Tua sungah Zion tate khan i kisap hunin, khatui i kisap hunin, kha an khatuite hong lui thei dingin mi makai Topan hong pia hi. Siampi, siampi Topan hong pia hi. I siampi mi masa, i Zogam ciangah tawmkhat gen to pak leng, mi masa tampi takten mual hong liamsan hi-in ah, i it mahmah, i ngai mahmah hi. Tu-in ah ei a gualte ci ni, a kum a tam nai lo, a ham lo nai lote tu ciangin ah kidam in ah, tun tu ciang a kitonto ahi. Tua ahih manin tuni-in ah David kumpi pen hong teek in hong guai khit ciangin a tanu a khawnbawlten khutzepin en lo a, khutzepin en mawkmawk lo a, a khua a lum theih nang vaihawmsak mawk hi. Tuni-in ah i siampite, i pastorte, board vaihawm sang penpen a board dinmun a tute tuni-in a khua uh dam kha thei ahih manin a khua a lumsak siam dingin Zion tate Topan hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng dih ni. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah i mi masate a khua uh lumsak ni cih pen i thupi ahi hi. Hih thu pen nakpi tak kisam hi. U zawte zahtak siamna kipan, i makai siasiate, upate zahtak siamna kipanin, gentehna in ah mi kiangah lengna khawng va kitun tua vat thei hiam? I u zawte a tut man ei tu daidai lo cih khawng a kipan, nekna dawnna hong kipiak ciang, niangtui hai khat, tuithawl khat hong kipiak ciang, ei sang u zaw, upate siate dawn ma nau zaw in dawn loh ding cih a kipanin, tuni-in ah i makaite zahtak siamna, puan a lum i silhsak siam nadingin lam tampi tak, zawi tampi tak om thei ding ci-in ah ka gen nuam kik hi. Praise the Lord. A telsiam Zion tate Topan thupha pia ngiat ta hen. Tuni pen kha thu lo tawh kibangin, ang kha thu mahmah lel ding hi. Tuni i thu paizia ding pen maw? Tua ciangin ah puan silhsakin lum thei lo mawk ahih ciangin a khua lum zo tuan lo. Tua ahih leh nungakno khat zonsak ding ci-in ah nungakno zon hong kipan ta. David innkuanpih ding, a zi ding hong kizong ta. Israel gam sungah hong zon tak uh ciangin ah, Israel gam sung khempeuh nungak melhoih khat hong mu in ah, tua nungak melhoih hong mu pen kua hiam cih leh Sunem mi Abishag hong mu in ah, kumpipa zi dingin ah hong paipih uh hi. Tua nu pen kumpipa zi hong suak hi. Tuni-in ah nakpi takin ah hih thute lungngai ding hi hang. Den in ah i thupat cil in ah, ngeina tangtawng pan Israel ten ngeina nei a, hekna le tatna le mawhmaisaknate ah thukhun khat nei a, mi pan a khedap suah a, a khedap pia, tua khat gen khin hi hang. Tua ahih manin ah hih kumpipa i a teek khit, a guai khit nungah a khua a lum theih nangin nungakno hong zonsak ahi hi. Kumpite Masa a lian 2 a neu 10 i sim ciangin, tua ciangin David si a, David khuapi sungah kivui hi. Tom gen pak dih hiang. Hong sih khit tak ciangin ah Israelte tungah David tangthu pen hih danin om in ah, Israelte tungah David in ah kum 40 sung hong uk hi. Herod ah kum 7 sung hong uk hi. Jerusalem ah kum 33 le kum 3 sung hong uk hi. A nuntak hun sungin a kumpi sep kum khempeuh a kigawm ciangin ah kum 80 sung hong sem hi. A khanggui a tangthu pen namtui mahmah in ah, ukna za ama liangko a kingak pen a kum a kum 80 hong cing hi. Nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin tuni-in ah ama i thupha, ama i thupha paihte zong nakpi takin ah a lunggulh tak zong ahi hi. Tua ahih manin ah amah hong sih khit tak ciangin, David thu pen tam gen nawn lo ding, si khin ci mai ni. Hong sih khit tak ciangin ah hih lai-ah David tokhom tungah a tun in ah a tapa Solomon kumpi za hong kipia hi. Kumpi za hong kipiak tak ciangin ah Solomon in ah bangmah theihna nei lo. Ka pa gam, ka pa tutna kumpi tungah hong kithusak hi a, ken bangmah theihna nei lo cih pen amah kitel mahmah hi. Zan khat Gibeon ah Solomon tungah Topa hong kilang in ah, Topa in bang ci hiam cih leh, nang kong piak ding hong ngen in, nang kong piak ding hong pulak in ci mawk ahi ve a mang sungah. Tua a cih tak ciangin ah Solomon in pen bang gen hiam cih leh, Kumpite Masa a lian 3 a neu 7 ah, tu-in Topa Pasian aw, kei pen naupang khat hi napi-in ka pa David munah kumpi in na nasempa nong koih hi. Bangci gamtatin bangci nasep ding ka theih khat zong om lo hi. Ka theih khat zong om lo hi. Bangci kalsuan ding, koi cih ding a mong a ma ka tel khat zong om lo hi, cih pen ama kamdawnna a masa ahi hi. Ei khawng hi leng, ka lai, ka lai, tua kisam, tua kisam, ci gen laplap kha ding hi hang. Thahatna kisam, vangliatna kisam, power kisam khawng ci kha ding hi hang. A hangin ah aman kiniamkhiat in ah, tu-in Topa ka Pasian aw, kei pen naupang khat ka hi lel hi. Ka pa David munah kumpi in na nasempa nong koih hi. Bangci gamtatin bangci nasep ding khat zong ka theih om lo hi, ci-in ah kiniamkhiat in tua kammal hong pulak thei hi. A thugen hong zom suah lai-in bang gen lai hiam cih leh, a lian a phazah a kisim zo lo, a tamna a kiseh thei lo ci zen maw. A lian a phazah a kisim zo lo, a tamna a kiseh thei lo, nangmah in na teelsa na mite lakah na nasempa om hi. Hi phot zezen hi. A tamna a kisim zo lo, a kiseh thei vet lo, na nasempa, tua zah na mite a tamna lakah na nasempa om hi. Tua ahih ciangin keimah in a sia le a pha ka theih theih nadingin na mite uk nading thutheihtelna lungsim pilna na nasempa hong pia in. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah hih pen thukil mahmah ka sa a, thahatnate, vangliatna, power-te ngen masa lo-in ah, hih zah na mi a tam ka uk zawh nadingin ah thutheihtelna, pilna, tua ngiat na ngen masa hi. Bang hang hiam cih leh, hih a lian a tam na mite kua in uk zo ding hiam ci hi ve. Tua banga lungpil lungvakna, pilna, cimna, lungduaina, thuvaihawm siamna nong piak kei leh, hih zah a tam na mite kua in uk zo ding hiam? Ci-in ah David tapa Solomon in ah tua kammal na teh ahi. Tuni-in i mite kha lamah Zion tualah lim den a, lam den a, lasakte tui mahmah den a om theih nadingin, biakinn tawh zangtakah a zot theih nadingin, tuni-in ah nakpi takin ei ciatin mawhpuak i nei a, ei ciatin mawhpuak i neihna dungzui-in tua i mawhpuak bang hiam cih leh, Topa in hong piak vom khat tek kinei a, tua pen talent no khat tek om hi. Na talent tel takin ah tua a pungsak siam dingin Zion tanu, Zion tapa, Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Khut beng khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah hi kammal. Nakpi takin tha ngah hi. Tua ciangin ah hih Solomon kammal pen Topa in a zak ciangin ah a lungkim mahmah hi ci zen ahi ve. A lungkim mahmah in ah Solomon thungetna a zak ciangin ah a Topa lungsim sukha in ah Topa a lungkimsak hi ci. Topa a lungkimsak tak ciangin ah Pasian in ama kiangah bang gen hiam cih leh, nangmah in hih thu hong ngen in, nang a ding khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte thahzawh nading ahi zongin hong ngen loin ci. Hih thu hoih tak na ngai vo. Nang a ding khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte thah zawh nading ahi zong hong ngen loin thuman thutheihtelna nong nget manin ci hi. Galte gawhlup zawh nading, thahlup zawh nading, hauh nading ngen loin ah, hih takah nakpi takin ah thutheihtelna, thumanna le thutheihtelna nong nget manin, en in, nangma nong nget bangin kong pia ding hi. En in, nangma hun ma-in nang tawh a kibang a om loh nading le nangma khitah zong nang tawh a kibang hong khan loh nadingin pilna le theihna lungsim kong pia ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Nang khit teh nang za vanglian a pil a thutheih a cim hong khang lo ding a, nangma ah zong hong khang lo ding. Hih thulian thutheihtelna, lungcimna, pilna kong pia ding ci ngiat hi. Na galte thah zawh nading nong ngen kei. Na hauh nading zong nong ngen kei. Pilna, cimna, mite uk zawh nading nong nget manin ci hi. Hih in Topa lungtang sukha ahih manin ah, tunin Mizote pau le ka dil loh malsawmna, a nget loh malsawmna, a nget loh thupha Topa in a piak beh ahi. Topa lungtang sukha dingin i aw i kammal lawhte a kipanin tuni puahphatna Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. Puahphatna tawh hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah cimtakin ah kal khat i suanna, kal nih i suanna, kal thum i suanna, i vei i tak pilvang takin, kidawm takin Zion khuapi i zot teitei nak leh i zotna lampi ah tunin i siampite cikmah hun khasia lo ding a, i upate khasia lo ding a, i seppih khangno makaite khasia lo ding a, i PLM makaite nupite khasia lo ding a, Sunday school sia siamahte khasia lo ding a, Zion tuangah lai-ah tua lai munah mi siangthote le thuman mite a gen bang lote bek lut ding ci ahih manin tua banga sianthona tawh a kitonkhawm a a nungtate tua van khuapi ah Zion lam tualah i zaikhawm ding a, Topa i phatkhawm ding cih pen ka pulak nuam hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih man tuni-in ah i mi masate a khua uh lumsak ni. Hi mawk hi. A taktakin ah hoih lak gaih mahmah a kul ahi ve kampaute. Hoih lak kei le heh nading tam mahmah e. Ling bang le hong sun kiukiu, hong sun ciauciau tam mahmah e. Upate siate khawng a kicing hi lo, ka kamte uh zong khat veivei fawl mahmah e. Mi lungsim a liamliamsak nam e. A hangin a hoih lak mahmah a, tua bang dan a a khuadam a khua a lumsak siam dingin Topa nang hong koih hi cih pen, kei hong koih hi cih pen nakpi takin a thakin a kiphawk ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih man tuni-in ah mawhna na zon le mawhna mah na mu teitei ding a pel loin, a hiang dikna na zon le na zon dikna pen na mu ding hi. Halleluiah! Tua hi, hih leitung pen maw. Tua ahih man tuni-in ah David pen hong teek, hong guai, hong guai sia mahmah ta, hong sikuan ta, a sihkuan a taktakin nungak no tawh Israel gam sung pana a zonsak a zi dingah a anglum ah a va puak nu zong a taktakin aman kawi zo nawn lo. Kawi zo nawn lo ci mawk hi. A hang kumpi tokhom ah a tutna zahtakin, ama makaihna zahtakin a mipih Israel ten, a khawnbawl ten bangbang i teleh puanza in lumsak zo nawn lo ahih manin ah nungak no khat guan ni ci-in ah a vaihawmsak hi zaw hi. Amen. Tua ahih man tuni-in ah i makaite nakpi takin ah kicinna khat zong om lo hi. Nang hun ciangin nakpi takin ah hong om to zel ding hi. Hong om to zel hi. Tua ahih man tuni-in ah nungzui hoih, nungzui picing i suah masak kei leh makai picing, makai hoih kisuak zo lo ahih manin, tuni a kipanin nungzui hoih, nungzui muanhuai, nungzui inn kongkhak tawhtang apna, apna takah a muanhuai zo zah dong dingin Topa in nang thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khat veivei kikhawl gegu khawng tawh khawng ki-ap ngam lo hi hang ei. Kilawm ta mahmah cin an khawng na khawmkhawm in tawh ap taktak ding ciang kimuang pha lo hi hang ei. A om thei ahi. Tua hi bang tuni-in ah nakpi tak hih thute lungngai ding hi hang. Tha ngah mahmah ing. En in, nangmah in nang tawh a kibang om lohna ding leh nangma khit ah zong nang tawh a kibang hong khan loh nading ci zen hi vaw. Nangma khit ah zong nang tawh a kibang hong khan loh nading. Thupi lua hi ven. Pilna le theihna lungsim kong pia ding hi. I khangno nungak tangvalte tungah, nupila papila i vekpi tungah, tuni-in ah David tapa Solomon tunga Topa'n a piak Satan thupha nang le kei tungah Jesu min in ah a thakin ah hong tung ngiat ta hen. Jesu min tawh i la ngiat hi. Jesu min tawh i la ngiat hi. Kut i beng nawn lai teng uh. Halleluiah, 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 halleluiah. Tha ngah mahmah hi vang aw. Tuni-in ah nangma hun sung tawntung kumpi dang nang tawh a kiteh theih loh nadingin nangma nong nget loh ahi hauhna le pahtawina zong kong pia ding hi ci. Kumpi dangte tungah a kizang thei lo, a kizang phial zongah nang tawh a kiteh thei lo, nong nget loh ahi hauhna le pilna le pahtawina minphatna zong kong pia ding hi ci lai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih thute i pawlpi a dingin ah, ci banga i tuh ding, i posak ngiat ding ka deih mahmah hi. Kumpite Masa a lian 3 a neu 14. Na pa David in ci, na pa David in a tot bangin nangmah in ka lampite tawnin ka thukhamte le ka thupiaknate na zuih nak leh na khan ka sausak ding hi. Halleluiah. A pa mah kal ngiatngiat hi. Na pa in ka thuman lampi tawn a, ka thuman lampi pan pial het lo ahih manin na pa bangin ah thuman lampi pan pial lo a, lamdang taka na paina leh khansauna zong kong pia ding hi. Halleluiah, halleluiah. Zuntate khansauna pen Topa kam pan om hi vaw. Topa thu pan om hi vaw. Ei le ei tawma kikhansau thei hi lo hi. Khannopna zong i khan sung genthei taka zong a kikhang thei lua e. A yang i khan sung khempeuh a nuama i hunte i zat tawntung theih nangin zong Topa thu mah hi zel hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni nakpi takin ah angtang mahmah ing. Kumpite Masa a lian 4 a neu 25. Solomon hun sung khempeuh Judah le Israel lungmuang takin omin Dan panin Beersheba ciang dong nangawnah mi khempeuh a lenggui le a theikung nuai-ah lungnuam takin om uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Dan panin Beersheba dong a lenggui nuai uh le a theikung nuai uh ah Israelte lungmuang takin om uh hi ci. I phawk ding. Tulaitaka sia full time a nong kep uh, ko teng leiliai sawt lo ka khat uh hong kikhin ding hi. Ko nungah kua teng Topa no sathau nilh ding. Nakpitak thu ngen ding hiang. Nakpitak thu ngen ding hiang. David mual liam khin. Solomon hong khang, Solomon kumpi a tutna hong luah. Hong luah tak ciangin ah a makaihna pen Topa lungkim lua mahmah ahih ciangin tua i simkhiat maw? Judah le Israelte khempeuh lungmuang takin om in ah, Dan panin ah Beersheba ciang dong mi khempeuh a lenggui nuai le a theikung nuai-ah lungnuam takin om uh hi ci ngiat hi. Tua ahih manin tuni-in ah khang kithuap in ah i pawlpi sungah revival nopsakna mah a gualzawh pen nadingin tu mahmah in i mi masate a khua uh lumsak ding hi hang. Halleluiah! Tuni a kipan i mi masate a khua a lumsak dingin nang tektek Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Nang tektek Topa'n hong zang ngiat ta hen. Khut beng ni ni. Halleluiah, halleluiah. Solomon in maw, a mawkmawk ah a pa thupha ngah lo hi. A pa dena i sim hi ven. Teek guai, a zi ding zong ngiat. A khualum theihna vaihawm ngiat. I silhpuante tawh, khohte tawh, puanlum, samul puanlum a i phial zong tuate lumsak zo nawn lo ahih manin ah nungak no mel hoih mahmah a zonsak ahi. Tuni-in i mi masate hong guai semsem ding, a kampau zong hong man nawn lo semsem ding, hong toktek semsem ding, tua semsem ciangin itna kha a, a khua a damna pan a khua a lumsak dingin Zion tuailaite kipan ding hi hang. Halleluiah! Zion tuailaite i thasan ding hi hang. Hih khang khit teh kua tengin hih pawlpi memberte Topa in a si tawh leisa, a kha tawh a vak Zion tate kuate in hong zun ding, kuate in hong puah ding? Nang hi teh. Gamdangpi pan kuamah hong kithawi ken teh, nang bek in ah puah zo in zun zo ding hi. Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah hih pawlpi a kilamzia, revival nopsakna tawh a ton denden theih nadingin, van kum van dawn holh le teh-in ah revival nopsakna a tuam lum den nadingin, a op lum theih nadingin nang tengteng Topa in hong zang ta hen. Khut beng ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah ka lungdam mah. Hih thu pen ka lungsim ah hong lian mahmah in ah, tukum i thubulphuh Johan a lian 9 neu 4, sun khua a vak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding. Sun ni a tan laiteng Topa na i sem ding. Hih khempeuh na zui thei vua leh sun ni a tan laiteng ka na a sem zo na hi ding uh cih pen Topa nakpi tak hong hopihna hi. Halleluiah. I mi masate nualsuat ngei lo ding. Nakpi taka dom ding. Domsak ding hi hang. A khut uh hat nawn lo hi. A taklam tha, a veilam tha, a hat zaw om nawn lo hi. Hong poih, hong pah ta uh ahih manin, tuni-in nang le kei in ah a khut, a khe, a vei, a takah i domsak ding. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah nungak no mel hoih mahmah David a nuntakna a ni tum kuan a sih ding bek a ngak ahi ve. A taktakin tua khit tak ciangin a lungkimsak theih tawp nading le amau i bawlsak theih tawp nungak no, teek zawh guai zawh nungak zi a guan ahi hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih dingin ah tuni Zion tate Topa in hong deih ngiat hi. Hong deih ngiat hi. Tuni pen nakpi takin ah ka ki-ap ciangin ah a dang ka hih thei mahmah kei. Tuzan zong tho in ah Topa a dang khat a kul tam ci ki-ap hi mang suak teitei. Tua ahih manin tuni nakpi takin ah hih thu hangin ah ka lungsim pen hong lian mahmah in ah, hong lian mahmah in ah, hong nusiasate zong ka phawk duaiduai a, i mi masate zong ka phawk duaiduai a, sia i sap hon khatte a tutna khawlna zong i thei a, tun i sap kik lo hang kisam thei nawn lo hi. Tua ahih manin tuni in ah i pal lai hun limcite am ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah i siampite, i upate khawng nakpi takin ah, guai, lawmta kikhawlkhawm bek zong lungdam le hang, i dau hong pai mahmah lel a. Tua ahih manin tuni in ah hih i siampite khawng, i upate khawng hong lungkim photphot leh i innkuan, i pawlpi vai pen Topa in hawm mahmah ding hi cih pen kei upna hi. Khasia hi a ci hi tuan lo ka hi aw tun. I upate a khasia hi, i siate a khasia hi a ci hi lo ka hi. Ahi hang tuni a kiam kan zaw in i siampite, i upate lungkimna pen Topa a zizu lo mahmah cih ka tel luat man tua kong gen a, i pawlpi tuni a kiam 2023 tu kum bul a kipanin nupite bulphuhna hong kawl lian ding hi. I khetphimte khenkipin, i puanbukte cilbawl lo kizalsakin, i khaute zong cilbawl loin zalin, i puanbukte tawh cilbawl lo zalin, i khetphimte thukpi a khenkip dingin Zion tate Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Tua ahih manin tuni in ah mi masate a khua uh lumsak ni. I mi masate mah masak ni. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! I vekpi in dingto dih ni. I vekpi in dingto dih ni. Worship ten la i neih leh hong pai ve vua leh. La hong suak, hong pak kei no tung suak in ci. Hei, tak hen ah, khukheng khang in la sa lai dih ni. Mailam zuan khawm ni, Zion tate, mailam zuan khawm in ah. i vekin a la sa dih hang a, tua khit tak ciangin ah i vekpi in a ki-ap in ah Topa thupha nong ngahsak kum, kei adingin kum pha hong hisak in ci-in ah nakpi tak thu ngen in ah kiko khawm in ah a tawpna thupha piaknate tawh hunte khak ding hi hang. Hong puahpha kik in Topa cih tawh. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Hallelujah. Thungen ban kam khat hong gen lai ding hi. 2023 kum pen lamdang tak mah in ah Topa'n puahphatna ngahsak kum ahih nading ahi zongin, i biakbuk le i biakinn ding phawk in ah, a diakin tu kum biakinn thak ah Topa'n ah, biakinn thakte bem kim zo a, tua lai-ah i vekpi in ah biakpiakna lawilut zo in ah, nakpi takin Topa hong tonpihna kum thuphate i san kum ahih ngiat nading in ah, cidamna thuphate hong ngen kawm, i vekpi in thu ngen ding hi hang. I vekpi in khut lam in thu ngen ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hey, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Ai khawng sai hen lawng ba. Halleluiah. Herr, vi kan lovsang, vi anbedt, Herr, kola i Herr, vi sei. Chai lo man sai la, chai lo, chai lo. Halleluiah, halleluiah. 2023 kum Topa lamdang tak mai a, nang tonpih kum hong suaksak in aw Topa. Halleluiah, halleluiah. Ka lunggulh uh Topa, halleluiah. A neu pen ka la lian pen. Halleluiah, Topa, nang matutpih kum hong suaksak in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Biakinn thakte zong Topa, tu kum Topa, bem kim zo a. Oh, Topa, mualsuah zo a. Oh, biakinn thak ah zong Topa, tu kum 2023 kum ah Topa, tua lai mun ah Topa, biakpiakna ka piak zawh kum ah Topa. Hello, mama. Halleluiah, amen. Zion, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Zion tate, hih mi masate, halleluiah. Tektak guai ta hi, Topa a thahatna uh kiam ta hi. Oh, tuni a khua uh zong lum thei nawn lo hi. Tuni in, oh, Zion ta, Zion tuailai nang le kei in tuni in i mi masate a khua uh lumsak ding hi hiam? I mi masate a khua lum theihna vaihawmsak ding hi hiam? Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei khen bralosa kan phai ken lai ni sa, halleluiah. Oh, i mi masate tuni in a hehpih ngaungau a, a it ngaungau a, oh, a khuangaih ngaungau ding Zion tate tuailai Topa nong deih ngiat ahi. Him nong ma sam lai lo, sam lai lo, Zion. Halleluiah, halleluiah. Na vantung khuamual Topa kong suah khop liailiai ni dong un. Tuni Topa sepkhopna nuamsa in, biakkhopna nuamsa in, phatkhopna nuamsa in, oh, nangma nopsakna lai hual ngah khawm zel dingin Zion tate Topa hong tonpih ngiat in maw Topa. Halleluiah, halleluiah, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Thanem mite Topa nangman thathak hong guatsak in, thahatna hong guatsak in. Oh, a zaw khutte, a zaw khete Topa thakhauhsak, thahatsak in. Oh, lunggim mite tawh Topa lungnop suahtakna Topa hong piaksak in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zion tate tungah Topa daupaina thupha hong tungsak in. Topa nang kong it mahmah, nang kong ngai mahmah hi. David kumpipa tekhin guai khin. Oh, tuni a khua lum thei nawn lo, a khua lum zo nawn lo tuni in Topa Israel mipihte in ah khuangaih mahmah in Topa a zi ding a khua lum theih nading ci-in ah nungak no khat a zonsak mah bang kote zong tuni in ka mi masate a ding Topa, ka mi masate masak thei a, oh, a khua lum theihna, a khua a damna pan a khua lum theihna, a thanemna panin ah tuni in ah a thanemna a dompih siam Zion tuailaite Topa nong hihsak ngiat nading maw Topa, nang kong lunggulh uh hi Topa, nang kong ngai hi. Ka sepkhelh uh tampi tak om inteh, maisak in. Ka bawlkhelh uh tampi tak om inteh, maisak in. Ka kampaukhelh, ka kamtatkhelh uh tampi tak om inteh, maisak in. Tuni a kipan Topa hong thak bawl inla, nangma gualzawhna, nangma tonpihna, na tum a thakte Topa ngai inla, hong kithuahpih ngiat ta in. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan a hong pai ki-itna, oh, kilawmtatna, kikholhkhop nopsakna, kideihsakna le a thusung nopsakna le khansauna cidamnate in hih lai munah upna kibatpihte le leikiu li-ah upna kibatpih mipihte tungah i biakna Jesu minin hong om in hong kip den ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Zion tate Topa thupha pia kim ciat ta hen. Nuam a ngei le, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, amen.